Tu ke absolute ang kali, ang isi ke. Kali laso ang isi phu nang sese ke. Kali mati, lasi nihang ke vo phu nangne. Khei isi nang. Khei kejok vang si nang. Lasi neli ke, la-an si nangkethan chotpo. Lapen ajat le nangrap tame neli ke, la nelam, lapen neli konat pen nangkedam, nangso Nagaland damnon, Manipur damnon, Mizoram damnon, All India le damle thu, Gujarat le damle thu tame, Rajasthan dam tame, neli ke Karbi tangte Karbi. Pu aphan si neli ke kedam. Si kai isi vet le poisa ne chepangrum pen ne chepakona tame, Karbi aphan vang. Lason si neli non dak ta nangpalidunlo. Lasi korte atum do dak, non ove kimi non leader kemanji atum ta do, lasi itum pen le japona akeme ahin. Lapen itum abang pilo po un-an le chikli thepi le lang tame itum chesai nangne, do thip nang. Lasi neli ke, neli voice ke papan leledet ta the. Tame ilitum cherap rin pen itum pali ut. Lasi neli alam ke la-an si neli ington depo lapen kadokave ta chorolo. Lasi nongve neli dak si doji. Vote unte ako, non BJP ke dokok the. Kecho kejun lahai abang aphi alam lo. Sitame sai abang chunvek nang. Chunche tame 99%. Neli ke 99% le si kipiji. Athema 1% to God, itum kekroi do inut. Kali mati. Hala si nanglang. Cholo lo, kadokave ta. Ningje aphan nangkedengpo, lapen neli lam, pu ison dak le. Ardi kedo alam ningjelo, te nanglitum abang chethan nang tame, hem. Jipu jipu tame chethan nang tame. Neli ta lasonsi charlibomlo. Pini an ke rinponbomlo. Kardom. Choro lo alangliphan ta. Non nelitum along kove midun pen action dun dun, alanglitum tame. Ladak Karbi pu amen ke alanglitum abang, alanglitum aphansi lam kethan apor pilo. Hospitalize o, kaprek prek mi lapusi, alanglitum kachingrum pusi law and order lapen doctor tame isi nang-prescribe ateng si nangpi nanglang ateng si lapusi itum abang dunbomlo. Si halaso along pen Karbi Anglong Autonomous Council pini arni athang ta ardi ke nangpipon. Kardom. Kachingki athan ta lasi. Lang kachingki aphan pipo lo la-an aphere ke. Neli men ke Atur Teron. Kachingki aphan pipo lo la-an, Teron pulo kesang tangte rem ke. Dak itum Prilu jang kalang Bero. Pulo tangte ephong vangrai pen kachingki itum kedam po. Pini nangchetongdun kachingki jongsi pulo tangte ako jongsi vangji pulo tangte ekhai ardi aphan kesung nangthan-iklo. Chetheklong si. Nelitum laso aphan bang chesik ven le vang oi. Korte nangli hok ingjir. Kedamat nangvurpon mate chok. Nanglangpon rai hala kali. Gen Z. Laso aphan nang ven oi. Lo Karbi Anglong, nelitum ove kimi la, student mate kaprek kaprek institute pen nelitum chingrumsi, ekhai kesung lo pu chechini, Karbi ahok avi do. Nelitum ahin pen ke jasemet pet abang ke Karbi virlo pu chechinisi nelitum chingrum pen vanglo. Si kachiningri abang ke nelitum lapen aphan solidarity laso dolo, pini nang ne support dunlo, nelitum ta nang lam kaningje, nang ason athek ko puke kali. Klem ra pen isi an amsi lam tang nangpo, hala arju mesen mesen hala son ra. Nang ke lapen halpu ini lam kethan pen areng mi pathur pok, lam ke lam nelitum neli kethan nang thekthe, lam kaningje puta pini non ason 10,000 rat athengno pu, rat ahongjai puta pini si first lang, kechengsi lang, amat lasi kechokche kelele do-an ta korte ingjir lapen dak ili kachinghon, kachinghon, kachesong, korte ingjir atum ta nihang nangji apu pusi chiningri. National Party nang pan hinwet puta kali. Laso non ke ako lahai kache longle kevirlo pulo tangte.